Hello. It's all about Ghanaian languages. It's all about Ghanaian languages. It's all about Ghanaian languages. Learn, learn, learn Ghanaian language with Junior. Arabata. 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 Oflɔ. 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 Otsokrikri. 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 Abɛibe. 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 Agbiɛnaa. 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 Otukwajaŋ. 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 Maawɛ. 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 Manyawale. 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 Gbo. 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 Antɔŋ. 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 Alemle. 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 Afuabe. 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 Nyɔŋ. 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 Nyɔji. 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 Be. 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 Otsi. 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 Daa otsi. Daa otsi. Daa otsi. Daa otsi. Afi. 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 Daa afi. Daa afi. Daa afi. Daa afi. Ŋmɛnɛ. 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 Nyɛ. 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 Wɔ. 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 Afua. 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 Gbonogbɔ. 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 Ohwɛtɛ. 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 the beat.